Isa pa, isa na lang, isa na lang, isa na lang. Ayan na. Sige pa. Lakas pa, sige, lakas. Sandali pa. Sige lang, diretso. Sige pa, konti pa. Okay. Sige pa, lakasan mo, lakas. Sige pa, diretso. Sige. Isa pa. Sige, ere pa. Ere pa. Tingnan mo yung tiyan, ay yung ulo ni baby mo. Sige, habaan mo pa, diretso. Sige pa. Sige pa po. Sige pa, ere pa. 3, push. Lakasan mo. Lakasan mo yung ere mo. Sige, isa pa. Kasi ipit si baby. 3, push. Sige, ere mo pa. Sige pa, ere pa. 3, push. Sige, ere ka pa. Hindi na lang sa talas. Kapal mo dito. Sige, push. Sige pa, push pa. Sige, ere. 1, 2, 3. Tulungan mo ako. Sige pa, okay. Isa pa, 1, 2, 3. Ay.